Hola, ¿cómo están? Mi nombre es Alejandra Castañeda y soy estudiante de la Facultad de Medicina de la UNAM y esta tarde les quiero enseñar acerca de los focos de auscultación. Buenas tardes, mi nombre es Alejandra Margarita Castañeda Mandujano, soy estudiante de la Facultad de Medicina. ¿Cuál es su nombre? Gabriela, Gabriela. ¿Cuántos años tienes, Gabriela? 16. 16. ¿Y cuál es tu motivo de consulta? Vengo por un chequeo general. Bueno, pues yo voy a escuchar sus latidos de corazón. Va a ser un poco molesto porque voy a tocar su pecho. ¿Me deja tocarla? Lo primero que necesito que haga es que se siente derecha, no cruce los pies y sí, yo voy a lavarme las manos antes de tocarla. Voy a poner esta campana en su pecho. Está un poco fría y pues espero no se pueda, no lo sienta tan. Ok, está bien. Y ahora voy a tomar su frecuencia cardíaca. ¿Ok? ¿Está de acuerdo? Sí. No se mueva. Su frecuencia es de 65, entra dentro de los parámetros normales y pues eso sería todo. Muchas gracias. Gracias.